Tiq ghaq hov pyeuf nar tiq ghaq hov tov laer aer-eu jeq-aer lawr. Tanq maqanr nar boeloe maqanr nar maqbyawq laer aer-eu jeq cae laer maqanr nar maqbyawq. Aqbur taef nga laer-aq taqnoeq lawr. Aerkhawf iqnan nar aqbur ngar tiq ghaq taef-a, aqli taef nga deuq-aq lawr. Nar mirnae guiqlanq huiqma lawr, gar haw deuq keuvni. ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยครับ Yasar aqjeq ya le ma lor. Aqler ma, nawr nawq lafkhoer daer-eu yasar arjir maqle dawq le. Nar tsawrmawr dawq-or, aqnae lorsanr-anr dur nya laer. Tsawrmawr deuq-aq aermawr ngaq nae, tsawrmawr deuq-aq ngaq nae lorsanr-anr maqle deuq, tsawrmawr deuq zar maqnae nuidzaq-eu maqngeur-awr, khoernmr tsawrmawr pu-anr yawmaf lef-a yawdzanr-or laer. Yasar siqmaq-or, laqkhaq navluf puq daer-eu yasar arsiq maqloq gu dawq, lar meuq jir taq-anr le-a le. Pirkar le-or lar ma, aqda darshir shar-eu khawr bi laf-or-a, aqma laf-ir ngar sawq le nae ma. Nawq-aq nae nawq-or, aqma maqbi shar-eu khawr bi laf-or-a, taq laf-ir ngar janr nae mae ma. Aqyuif khoernmr laf sawq pae jir, jir yawq dawq gar tmr-e de. Lavnyir lavdanq le laer tmr-eu-aq, ghaqtaq gar tae, khoernmr laf sawq nmr-aq, aqjeq yawr dawr gar taq-awr gar janr le. Laer tmr-eu ma, yawqghaq taq gar tmr gar-e. Garma pawqcoeq jawrlawr jar nae, aqma gar tawq coeq jawrlawr jar, garma gar janr baef-eu tser nae, yaqgha-aer lafsawq aqloq jir deuq jir ya laer. Mircir dawqdaq gar jar laer, mircir tsawrmawq dawq daq gar jar, mircir peuq tmr-eu garma dawq, daq-ir arloq burdir tawq gar lef ya laer. Lafnyir tserjaeq naeq-awr, aqsanr taeq uqma ghae-eu nya laer, tserkar aqzar ghae-awr kuqzaq, Saflar tiq, ghawqmya nmr-aq, ghawqmya yaer smq smq lavsav. Tsawr-eu maqmaeq-aq, uqma mawr tiq zanq gar smr-aq. Yamar-eu lawq laer bigar tmr-eu. Arnan maqnya laer-aq, iqnan shar-eu arnan nawq, sharnan maqsaq jeq-eu-a. Nar janrgar tmr-eu nawq, aqnyir carcawq-or laer, aqdui aqyawf laer. Gaqnyi tsawrjawr aqdui tiqdeuq-aq, aqnav khoernmr maqtsaq dawq-ir taq nar nyiq-awr. ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของบ้านแม่เต๋อ ตำบลแม่สลองนอก กับการแสดงชุดกระทุงกระบอกไม้ไผ่แบบโบราณนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแสดงที่มีความสวยงามนะครับ มีจังหวะทำนองที่ไพเราะ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นจังหวะทำนองที่เป็นจังหวะทำนองแบบดั้งเดิมด้วยนะคะ ใช่ครับผม